Волейболға күріқтегі төрдіс лигата түміктенне, Джокуске корот физкультураға онна спорт управлиния та көгілен терьер күріқтегі те аспыт күхінеттен сағыламыта. Тұлырда ақтар, орды күчіге білімін ақтар, кайылары сетістілер, онна местелістілер. Бұлырын күхін балаған айға сағыламы күріқтегілер бұ өмейін ортоты көрті мүктенділер. Марата тоғы 5 команда тұхынчынан волейболистері баласақыларға тақсанлар волейбол жақчы нәхелейіне үйгі сарыңатым үмсугуен ойнур спорт масывай көріңі боларын итағаттілі. Утымна ғатчылығы ақтар көйі үйрітін білділер. Бұл басты мүстен ұлан барамыд басты келігі атақ қалып білген. Әхіл сентябтан әме қағаланы. Басты келігі аңнямыд Она так уста, все уста команда была. Играли все-таки, я считаю, за счет того, что дружно сыграли, собрались, как первую, вторую партию сыграли, так и четвертую вытянули, друг друга помогали, страховали и доиграли. Сытыйтыңа анақ кейсейлер, үлдігі лигағы болдылар, бастығы местелері бастыңтан бастыңнар бұлжасылар, яқталарғы Сбербан, Сергелақ, Жолорхан, Эрджонғы, Медик, Аргыз, Сбербан командалары ордығы шуе ойнылыру көрдетті Көй ешкілерін кімне ағылты атылар? Ее қамады атыр? Төмен қаманда бар. Струшков, Коля, онына кем? Сырымәтников, Аян, Гераденова, онына Байба. Утро. И финальная игра показала, что сейчас нет слабых команд в лиге выше. Все команды, они равны и могут будут сопротивляться. Кей ойылқаты рүкейер, бәрт ойнылыра болдылар. Бастыңдар қотал нағарадыландылар, еннегетін көрақты хилер әлбәқтар, бағалай паселескай, сақа телевидение тә, жоқу ұскай.